удостоверение за раждане и морско право. Когато детето се появява на бял свят, това е акт на сътворение. То е живо, диша, има душа. Той не принадлежи на никаква държава. Той е свободен, но това не трае дълго. Родителите носят документа в гражданското и се случва следното. На хартия се оформя акт за раждане. Записват се име, презиме, фамилия, дата на раждане, място на раждане. Името на детето най-често се пише с главни букви, както в паспорта после Баранов, Баран, Баранович. Но това име вече не е жив човек. Това е корпорация, фиктивно лице. На енергийно ниво се случва разделение на живото и юридическото. Живият човек остава невидим за системата, а в нейните записи се появява стока, актив, единица за отчет. Звучи странно, но в момента, когато ЗАГС регистрира живородено, той едновременно го признава за мъртвородено като жив човек. Ще обясня. Свидетелството за раждане е документ за смъртта на живия човек като субект. Той вече не съществува като духовно свободна същност за системата. Той е заменен с персона, лице, обект на управление. От юридическа гледна точка сега ти не си жив човек, а гражданин по същество, роб на системата. В момента на оформянето ти юридически умираш и се ражда твоето юридическо лице. Жив човек не може да бъде съден, глобяван, облагян с данъци, принуждаван да подписва кредит. Той е суверенен, а персона може, живороденият става мъртвороден на хартия. Не тяло мъртво, духовната природа се игнорира, зачерква, това е ритуал, ритуал на тайна смърт на човека като същество-създател. Никаква магия не е нужна, всичко се прави с документи. Докато живееш като физическо лице, системата счита, че вече си мъртъв като свободно същество. Затова никой не те пита за съгласие, затова с теб може да се прави всичко – глоби, съдилища, данъци, военни действия, кредити. Факта за раждане името се фиксира като обект, а не субект. То става личност. Това е термин от римското право – персона, маска. Роденият човек автоматично влиза в правното поле на Украйна и всяка друга страна като поданик на САЩ обект, а не като жив суверен. Това се случва без информирано съгласие на родителите. Никой не обяснява, че детето става субект на гражданския оборот, т.е. по същество стока. Регистрацията в регистъра е раждане на фиктивен субект. От този момент всички действия в живота ще се оформят не на живия човек, а на това юридическо лице. Съд, кредити, паспорти, медицинска карта, всичко това ще се отнася до лицето, а не до живата душа. Това е мъртворождение в правен смисъл. Живото дете се заменя с цифров запис. Душата изчезва от юридическата картина. Според принципите на римското право и административната система, държавата става условен собственик на записа. Това означава, че ти не си собственик на своето име, данни, биометрия, ти си просто потребител на лицето. Цялото имущество може да бъде иззето, съдът може да лиши от родителски права, защото родителите не са собственици, а настойници на юридическия актив. На родителите не се обяснява, че се създава не просто документ, а юридическа структура за управление на човека. Няма опция за отказ, няма информация за последствията. Всичко се основава на неосъзнатост и мълчаливо съгласие. Самият акт на раждане се нарича в юридически смисъл пристигане в пристанище, от тук раждането, деливари като доставка на стока. Свидетелство, корабен манифест, където новият товар е регистриран, актова запис, фиксиране в държавния регистър на имуществото. Корабъл о морском праве и морское право, това е система от международни и национални норми, регулиращи дейността на море, корабоплаването, търговията и други въпроси, свързани с морските ресурси. Морското право не се ограничава само до корабоплаването, а фактически прониква в цялата правна система, включително правното положение на човека в държавата. То установява така наречената юридическа фикция.
Под този термин се разбира ситуация, когато физическо лице, станало част от държавната структура, по същество не е напълно самостоятелен и независим субект на правото. Вместо това то се възприема като юридическо лице, което се регулира от система от корпоративни и държавни норми. Този процес започва от момента на регистрация на раждането на човека, когато неговите данни се вписват в държавния регистър. Това превръща човека в субект, намиращ се под юрисдикцията на морското право, където кораб-човек става част от по-широка правна система, в която управляват не просто физически лица, а цели корпорации и държави. Морското право се разширява в гражданския живот, създавайки правна реалност, в която хората стават търговски единици с договори, задължения и права, сякаш са корпорации. Тези фикции позволяват на държавите и финансовите институции да манипулират гражданите като юридически лица, а не като пълноправни, независими субекти на правото. Когато човек се ражда, неговото свидетелство за раждане се разглежда като търговски договор между държавата и родителите. Това свидетелство не просто фиксира факта на раждането, но и създава юридическа личност, която може да се контролира чрез държавната система. Свидетелството за раждане фактически служи като финансов актив на държавата или други големи институции. От момента на регистрация на раждането, човек фактически става част от морската система, в рамките на която действа законът на плаващите корпорации. Името, регистрирано в гражданското състояние, не е истинското име на човека, а представлява псевдоним или публична личност, свързана с юридическо лице. Това помага на държавата или други институции да контролират финансовите потоци и ресурсите, свързани с живота на всеки човек. Правото на живот или свобода на човека се подчинява не на природните права, а на система, в която човекът е стока, намираща се под контрол на държавата. Ти ставаш не физическо лице, а част от глобална корпорация. Чрез морското право се финансират различни държавни проекти и операции, както и обслужване на дългове. Този процес често се счита за скрит и много хора не осъзнават, че всъщност играят роля на инструменти в голям финансов и правен механизъм. Морското право е тясно свързано с идеята за държавния дълг, особено в контекста на кредитни споразумения и задължения. Теорията за морското право твърди, че човек става част от тази система чрез своята публична личност, което означава неговото участие в финансови и юридически процеси, свързани с дълговете на държавата. Гражданите са задължени към държавата не само от гледна точка на данъците, но и в контекста на финансовите задължения. Държавните дългоприобретатели, държави, банки, международни организации работят като акционери, имащи дял в човечеството като източник на доход. Гражданите в буквален смисъл стават активи в финансовите операции на световните структури. Морското право предполага, че цялата земя и всички ресурси принадлежат на държавите или корпорациите. Личната собственост на човека в рамките на това право е фикция, а земята, на която човек се намира, в крайна сметка не принадлежи на него, а на глобалния собственик. По този начин глобалните корпорации и държави получават контрол над ресурсите и земите, превръщайки хората в потребители, а не в собственици. Свидетельство о рождении и морское право, когда ребенок появляется на свет, это акт творения. Он живой, он дышит, у него есть душа. Он не принадлежит никакому государству. Он свободен. Но это длится недолго. Родители приносят документ в ЗАГС, и происходит следующее. На бумаге оформляется свидетельство о рождении. Прописывается ФИА, дата рождения, место рождения. Имя ребенка чаще всего пишется в заглавных буквах, как в паспорте потом. Баранов Баран Баранович. Но это имя уже не живой человек. Это корпорация, фиктивное лицо. На энергетическом уровне происходит разделение живого и юридического. Живой человек остается невидим для системы. А в ее записях появляется товар, актив, единица учета. Звучит дико, но в момент, когда ЗАГС регистрирует живорожденного, он одновременно признает его мертворожденным как живого человека. Поясню.
Свидетельство о рождении – это документ смерти живого человека как субъекта. Он больше не существует как духовно свободная сущность для системы. Он заменен персоной, лицом, объектом управления. С юридической точки зрения, теперь ты не живой человек, а гражданин, по сути, раб системы. В момент оформления ты юридически умираешь, и рождается твое юридическое лицо. Живым человека судить, штрафовать, облагать налогами, заставлять подписывать кредит нельзя. Он суверенен. А персона может. Живорожденный становится мертворожденным на бумаге. Не тело мертвое, духовная природа игнорируется, вычеркивается. Это ритуал секретной смерти человека как существа-создателя. Никакой магии не нужно, все делается документами. Пока ты живешь как физлица, система считает, что ты уже мертв как свободное существо. Поэтому никто не спрашивает у тебя согласия. Поэтому с тобой можно делать все: штрафы, суды, налоги, военные действия, кредиты. В свидетельстве о рождении имя фиксируется как объект, а не субъект. Оно становится личностью, это термин из римского права, персона, маска. Родившийся человек автоматически входит в правовое поле Украины и любой другой страны, как подданный США-объект, а не как живой суверен. Это происходит без информированного согласия родителей, никто не объясняет, что ребенок становится субъектом гражданского оборота, и товаром по сути. Регистрация в реестре – это рождение фиктивного субъекта. С этого момента все действия в жизни будут оформляться не на живого человека, а на это юридическое лицо. Суд, кредиты, паспорта, медкарта – все это будет касаться лица, а не живой души. Это и есть мертворождение в правовом смысле. Живой ребенок заменяется цифровой записью. Душа исчезает из юридической картины. Согласно принципам римского права и административной системы, государство становится условным владельцем записи. Это значит, ты не хозяин своего имени, данных, биометрии, ты просто пользователь лица. Все имущество может изыматься. Суд может лишить родительских прав, потому что родители не владельцы, а опекуны юридического актива. Родителям не объясняют, что создается не просто документ, а юридическая структура управления человеком. Нет пункта «отказаться». Нет информации о последствиях. Все основано на неосознанности и молчаливом согласии. Сам акт родов называется в юридическом смысле «прибытие в порт», отсюда роды, «деливри», как доставка товара. Свидетельство, судовой манифест, где новый груз зарегистрирован. Актовая запись, фиксация в государственном регистре имущества. Корабль о морском праве. Морское право – это система международных и национальных норм, регулирующих деятельность на море, судоходство, торговлю и другие вопросы, связанные с морскими ресурсами. Морское право не ограничивается только судоходством, а фактически пронизывает всю правовую систему, включая правовое положение человека в государстве. Оно устанавливает так называемую юридическую фикцию. Под этим термином понимается ситуация, когда физическое лицо, ставшее частью государственной структуры, по сути, не является полностью самостоятельным и независимым субъектом права. Вместо этого оно воспринимается как юридическое лицо, которое регулируется системой корпоративных и государственных норм. Этот процесс начинается с момента регистрации рождения человека, когда его данные вносятся в государственный реестр. Это превращает человека в субъект, находящийся под юрисдикцией морского права, где судно, человек, становится частью более широкой правовой системы, в которой управляют не просто физическими людьми, а целыми корпорациями и государствами. Морское право расширяется на гражданскую жизнь, создавая правовую реальность, в которой люди становятся торговыми единицами с контрактами, обязательствами и правами, как если бы они были корпорациями. Эти фикции позволяют государствам и финансовым учреждениям манипулировать гражданами как юридическими лицами, а не как полноправными независимыми субъектами права. Когда человек рождается, его свидетельство о рождении рассматривается как коммерческий контракт между государством и родителями. Это свидетельство не просто фиксирует факт рождения,
но и создает юридическую личность, которую можно контролировать через государственную систему. Свидетельство о рождении фактически служит финансовым активом государства или других крупных институтов. С момента регистрации рождения человек фактически становится частью морской системы, в рамках которой действует закон плавучих корпораций. Зарегистрированное в ЗАГСе имя не является настоящим именем человека, а представляет собой псевдоним или публичную личность, привязанную к юридическому лицу. Это помогает государству или другим институтам контролировать финансовые потоки и ресурсы, связанные с жизнью каждого человека. Право на жизнь или свободу человека подчиняется не природным правам, а системе, в которой человек является товаром, находящимся под контролем государства. Ты становишься не физическим лицом, а частью глобальной корпорации. Через морское право происходит финансирование различных государственных проектов и операций, а также обслуживание долгов. Этот процесс часто считается скрытым, и многие люди не осознают, что фактически они играют роль инструментов в большом финансовом и правовом механизме. Морское право тесно связано с идеей государственного долга, особенно в контексте кредитных соглашений и обязательств. Теория о морском праве утверждает, что человек становится частью этой системы через свою публичную личность, что означает его участие в финансовых и юридических процессах, связанных с долгами государства. Граждане обязаны государству не только с точки зрения налогов, но и в контексте финансовых обязательств. Государственные долгоприобретатели государства, банки, международные организации работают как акционеры, имеющие долю в человечестве как в источнике дохода. Граждане в буквальном смысле становятся активами в финансовых операциях мировых структур. Морское право предполагает, что вся земля и все ресурсы принадлежат государствам или корпорациям. Личная собственность человека в рамках этого права является фикцией, а земля, на которой человек находится, принадлежит в конечном счете не ему, а глобальному владельцу. Таким образом, глобальные корпорации и государства получают контроль над ресурсами и землями, превращая людей в пользователей, а не владельцев. Препоръчваме ви да се запознаете с документа ОППТ. Законно сме свободни, ето как. Линк за сваляне в описанието.